Ulluni kingullerni Qeqertarsuarmi snescooterit pillugit oqallisigineqartorujuuvoq. Tamannalu pillugu snescooterinik atuisut aammalu qimussertartut pisuinnaallu isumaannik paasiniaaffigaakka. Illoqarfitsinni snescooterit ingerlaarsinnaanermik akuersissutillit nalunaarsukkat 185-iupput. Snescooterinik atuisut paasiniaaffigaakka illoqarfitsinni angallanneq qanoq isumaqarfigineraat. Assigiinngitsunik isigisariaqassaaq, soorunami siullermik sapinngisamik angallannermut malittaqqusaat atorniartartorujussuuakka. Taavaliuna ila snescootereqarluni aamma nunani allani illoqarfinni allanilu biileqarnerminngaanniit allaaneruungaarunanngitsoq. Ila assigiinngitsorpaalussuarnik atortaratsigit. Aammalu immaqa ilaannikkut peqqinnarpallaanngikkaluartoq oqinnersiuaralugu atuarisarlugit. Taamaattumik maannamut tikillugu akornutaatutut misigisimanngikkaangama ajorineq ajorpara. Maluginiakkakka malillugit snescooterilipparpassuanngoqqavugut Qeqertarsuarmi. Taavalu amerlasuusineruleriaratta amerlisooqqavugut qimussertartunik ataqqinninnerput annikilleqqasoq. Taamanna misigisimavunga nunamut angalaartarnitsinnut. Illit nammineq qanoq illoqarfiup ataani ingerlariaaseqarpit snescooterinik? Atuatallanikooriarakkit ileqqoreqqusaat qimussit aqqutaasigut ingerlaartussaatitaalluta qimussit aqqutaatigut ingerlaarusaartarpugut nunamut. Taava aamma sangusaartartooriaratta sangusaartarfiup tungaanut snescooterinikkaarujuuvugut sungiusariarluta. Qimussertartoq isumaanik paasiniaaffigaara aammalu qanoq pisuinnaalluni illoqarfikkoorniarneq inissisimanersoq. Ajunngilaq, nunatsinni maani angallassinnaapput. Nunarsuarput angisoorujussuuvoq, kisianni ajunnginnersaagaluarpoq illerni immikkooraraluarunik. Qimussit illernaat, snescooterit illernaat immikkooraraluarunik pissutigalugu uumasuutigut aamma aputitortuupput, taava to-tredjedele puigua apummi nillusarpoq. To-tredjedele uulia puigorfikkut aniatinneqarpoq apummi toqqartoq qimmit oqummiussartagaat. Taanna iluagaara. Illoqarfiup iluani illit inuttut nammineq snescootertartut qanoq isumaqarfigaat? Illoqarfiup iluani aqqusinikka angallanneq ajorivara, nuannarinngilara, pissutigalugu nuttarasaarpugut meeqqanik mikisunik inersimasut flodproppelaartik silaannaasarnermik pisariaqartitsisut utoqqaat pittortuttut. Taavalu aamma pisuinnaat imaattortut angalasut. Aqqutaa naavillugu paarlagiaattunik una ingerlareerpoq, ingerlareerpoq. Aqqutaa takisoorujorujussuaq pujorsunnissuarmi. Soorlu kagilernanik aallarani pisummi ila soorlu pisiniarfiliarpugut pittortullu kagilernanik pisiniarfiup tungaanut. Anininniik apulissamut tungaanut naapiarusaassavakka taamani to-tredjedele puiguani tipiliortitsisut. Taava imaappoq illup ilua tipiginninngorpoq. Silami aqqutiga tamarmik pujorsunnippoq. Uumasuutillit, uumasuutigut qernertoq Inatsisartut sakkortuumik, taanna pissutigalugu uanga Inatsisartut tamaat atuarpakka paasillugit. Qaammateriaatillit aamma Inatsisartut sakkortuumik, uanga taakkualuarama taanna Inatsisartut tamaat paasillugit atuarsimassagaluarpara. Allaqqammat snescooterit inatsimmi illoqarfiup eqqaani taamaallaat atorneqarsinnaasut atnilereersimasut. Allamik takusitsisoqanngippat uanga taanna inatsit upperivara. Taamaammat illoqarfiup iluani nuannarinngilara angallataanerat inatsimmi unioqqutitsinerummat. Snescootertartut qimussertartullu qanoq imminnut suleqatigiinnerusinnaava? Illoqarfitsinni ammasumik oqaloqatigiinnerusariaqarpugut paaseqatigiilluta, imanna inguttaattoqaqinani, Ataqqisussaatitaapput qimusseq. Saneqquteerarnagit ungasittukkut avaqquttussaatitaapput. Taanna ataqqisariaqaripput paaseqatigiittariaqaraluarpugut. Maannakkut piniartorpassuaqarpoq. Pisaminnik atortuminnillu angallassinerminni imaluunniit nersussarsinnarnerminni snescooterinik atuisunik. Taamaattumik sunaluunniit akerleralugulu isumaqatigalugulu pigaanni isumaqarpunga isumaqatigiinngitsut naapeqatigiiffissaqarsinnaasariaqartut. Ila, ingasaattorsuarmik snescooteri aamma atugassaannginnamik kisiannili aamma akerliuniaannavilluni tamakkuninnga atuineq aamma isumaqarpunga akerlersugassaanngitsoq. Taamaaliortoqalissappat inatsisaatsiliornissarpassuit ila inatsisiliuunneqarpat assigiinngitsunik killilersuinikkut. Inatsisiliuunnikkut aamma inatsisaatsuliornerpassuit aamma pilissapput assortuinerilluni annerusumik pilissallutik. Isumaqarpunga ataqqeqatigiinni tassani angusinnaasuugaanni ajunnginnerpaassagaluartoq. Piffissami qaangiuttumi issinnerujussuaq pissutigalugu Sisimiuni umiarsualivik Sikooqaaq umiatsiaararsorlutillu inuussutissarsiuteqartut avalariarsinnaanngillat. Ukiuuneranili umimmanniarneq tuttunniarnerlu februaarip qiteqqunneranut ingerlasoq periarfissatuarigaluarpaat. Februaarili qiteqquttoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfiup nalunaarutigaa taamaallaat avannaani kujasinnerusumilu inuussutissarsiuteqartut ukiuunerani tuttunniarsinnaanerat umimmanniarsinnaanerallu februaarip 25 tungaanut sivitsorneqartoq. Taavalu Sisimiuni Kangerlussuarmilu tuttunik umimmannillu kisitsisoqartussaanerat pissutigalugu tamaani sivitsuisoqarsinnaanngitsoq. Umiatsiaararsortut peqatigiiffianni SAAPP-mi siulittaasup sapaatip akunnera kingullerli qinnuteqaatigisimagaluarpaa umimmanniarneq tuttunniarnerlu sivitsorneqassasut. Illugarsunartorujussuussaaq takununnga umiatsiaararsortunut angallateerarsortunut saariarfissaarutivillutik saariarfissaarut massakkut. Aalisariarsinnaanngillat, tuttunniarsinnaanngillat, umimmanniarsinnaanngillat, ullumikkut tassa ulloq kingulleq. Marius Olsen ippassaani taama oqarpoq. Sisimiuni umiatsiaararsortut suli avalariarsinnaanngikkallartussaammata SAAPP kissaatigigaluarpaa tuttunniarneq umimmanniarnerlu aamma sivitsorneqassasut piniartut aningaasarsiorfissaqarusukkamik. Tassa kinguneqarnerluttorujussuarsinnaavoq imarujaarnissaq aamma ilimaginnginnarpoq misilittakkagut tunngavigalugu pissutigalugu takusinnaagatsigu siku assinerat aamma ullut tamaasa takugatsigit. Sikuusorujussuusoq massakkullu sarfaassagaluarmat sila allanngorani takusinnaasagut malillugit februaarip naanerata tungaanut tassa taama issittussaavoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfiup avannaani kujasinnerusumilu sivitsuinerminut ilaatigut pissutigineqarpaa silap unerisimannginnera. Sisimiummi sugamik aamma taama ukiorlupput. Angajoqqaanngorlaanut siunnersuisarfik Anaanaq meerarlu pilersinneqarnerminiit februaarip qiteqqunnerani ukiunik 25-nngortorsiorpoq. Tamannalu malunnartilaarlugu ilaqutariinnut kiffartuussivik kaffillerpoq. Taamanikkut aallartinneqarmat anaanat pisariaqartitsisut perorsaaniarnermikkut ikorfartorneqarnissaminnut pilersinneqarnikuusimavoq. Ullumikkut atorneqarpoq aappariinnut anaananngortussanullu aamma angajoqqaanngortussanut. Uu, ilalisarluni, ilalisarluni. Uku angajoqqaat naalungiarsuutaallu siunnersuisarfimmut eqqartukkatsinnut attuumassuteqanngillat. Kaffisortitsisoqarneratali nalaani ilaqutariinnut kiffartuussivimmiittut iluatsillugit assitaliuppagut. Siunnersuisarfik 2008-mili ilaqutariinnut kiffartuussiviup ataaniilerpoq siunertaali suli taannaalluni. Siunnersorneqartussallu kommuni aqqutigisarpaat. Aperineqaqqaartarput sagsbehandleriminninngaanniit innersuunneqartarput, innersuunneqartut tigusarpagut, piumasarput aamma atsiugassaqaramik. Taamaalilluta perorsaaniarnikkut assigiinngitsutigut illup iluani suliassaqarfikkut aamma ikorfartorneqartarput peqatigineqartarlutillu. Siunnersuisarfik inissiat ilaanni inissisimavoq pisariaqartitsisuniillu qaammatit pingasut ukiullu affaata akornanni najugaqarfigineqarsinnaasarluni. Tassaniinnerminnilu angajoqqaanngornermi suliassanut akisussaaffinnut allarpassuarnullu piukkunnarsarneqartarput. Suut annerpaamik pisariaqartinnera aallaavigalugu illumi suliassat aallartittarpagut pilersaarusiorlugillu. Taava kingunerisinniartarparput, ulluinnarni nalinginnaasutut taasartakkagut soorlu iganerit, eqqiluisaarnerit, meeqqanik paarsinerit, piffissamik atuilluarnerit, aningaasatigullu soorlu toortitaareerikkaat taakkua aamma ingerlanniartarlutigit. Siunertarisarparput nammineerlutik akisussaaffimmik tigusiartuaarnissaannik aqqutissiuutissallugit. Soorlu oqarsinnaalersinniartarpagut imatut uanga nammineersinnaavunga inissarsiussaanga nammineq ilinniaqqikkusuppunga imaluunniit arlaat tamakku ulluinnarni ingerlanneqartartut inuup akisussaaffii tigutinniarsaralugit, sunniutsinniarsaralugit. Anaanaq meerarlu taaguusiunneqarnikuusimagaluartoq ullumikkut anaanaq kisimi sullinneqarneq ajorpoq. Ataasiakkaaqartarpoq aappalinnik, aamma taakku mattunneqarnikuunngillat. Immaqa atiata taanna tulluussaqqissinnaanerat allanngortoqarsinnaavoq. Kisianni ataatani aamma peqataasoqartarpoq inisimasoqartarlunilu. Aamma qaqutiguugaluartoq ataata meerallit taanna immaqa qaqutigoraluartoq pisinnaasarpoq. Mattunneqanngillat ullutsinni ataatat. Isiginnaagassiaq nipilersornertalik Juaakap erinnianik aallaaveqarluni pissanganartuliaq sisamanngormat 15. februar Maniitsumi takutinneqarmat inuppaalunnit allattorsaatigineqarpoq. Tassa 1983-imi saqqummerpoq taanna oqaluttuanik ateqarpoq. Tassanngaanniillu erinnat arlalipparujussuit uani atorneqartussaapput allanngortilaarlugit naalisarlugit taavalu oqaluttuamik tulluarsarlugit. Tassa qaammatip ernerani ateqartipparput kisianni inuttaata pingaarnermi oqaluttuarineqartumi aningaannguaq, qaammatip ernera aningaannguaq. Taama taallugu. Tassa uani pineqarpoq angut kalaaleq inuusuttoq qangatut ittartoq kalaallisut inoorusunngitsoq kisiannili ilinniagaqarusuttoq qallunaat nuannaartorigamigit qallunaat qaffasissumik atorfinerusulluni, annertoorsuarnik anguniagaqarusulluni Danmarkimi atuariartorniarluni aalajangersimasoq. Aallarpoq taava Danmarkimi inooriaaseq naapippaa allarluinnaqqeqqissaartoq. Uanut isiginnaagassiami takutipparput soorlu qallunaat quiassuasarnera. Aamma inuttat qallunaat, qallunaaviunngikkaluit kisianni nunasinerit, kisianni aamma qallunaartaqarlutik. Taava tassani kulturit marluk aporaanneranni Paavia ajornartorsiulerpoq. Taavalu aamma nakkaalluni, imigassartorpallaarluni, ikiaroortarluni, imaqqalu inuunermi atoqatigiinnermi nuannarisaqarpassuaq ajornartorsiutigalugu ilinniarnermini artorsarpoq. Taavalu toquinnarlerusukkaluarluni ajornartorsiortorujussuulluni allaat toqup inuunerullu akornanni inissisimarsutut illuni akkaavata aallalermat tunniussaata Arnussap qilaasersorfigalugu inuunermut uterteqqippaa tassani Paaviap kinaassutsini soorlu paasilerlugu ingerlariaqqinnissaminut nukissaqalerpoq. Tassa oqaluttuaq naatsunnguamik taama taallugu imaat oqaatigineqarsinnaavoq. Tassani oqaluttuarigakku inuiaqatigiit kalaallit oqaluttuarisaanerat sorsunnersuup kingulliup 40, 45 naammassisut kingornatigut ineriartupiloornerput. Inuiaqatigiit allanngortinneqarujussuarnerat G60-ikkut nalaanni, G50-ikkut nalaanni, kalaallisut angerlarsimaffimmik oqalukkaluartut kisianni atuarfinni qallunaatut, suliffeqarfinnilu qallunaatut inuuneq taavalu ineriartortitsipiloornerup kingunerisaanik inuiaqatigiit allanngornerat. Kinaassutsimik soorunami tassani tunngaveqarpoq kinaavunga, uangaavunga imaluunniit allaavunga. Soorlu taanna aamma pissanganarsarlugu isiginnaagassiap iluani immikkut oqaluttuaqqatut inissinnikuuvoq aningaannguamik oqaluttuaq, illiunngilatit allaavutit. Uanga, uangaanngilanga. Uanga. Uanga angussuanngorsinnaavunga. Pissartaq. Sapigaqanngitsoq. Ataatattulli ilinnianngilanga. Arnat suliassutaanilluunniit attuisinnaanngitsoq. Imatut kalaallit oqaluttuartarnerattut naleqqussarlugu, oqaluttuaq uuma, iluani immikkut oqaluttuaq. Aanakkuisa meeraagallarmat Paaviamut oqaluttuarisarsimasaa taanna. Taamaattumik tassani aamma oqaluttuartaata iluani soorlu affarmik nanoq, affarmik inuk. Tamakkua Paavia toqunngersaarluni Københavnimi, toqu inuunerlu ajaperlugillu suu illuttut silaarunnerani immaqa oqarsinnaagunarpugut, ajornartorsiungaarfiani tamakku anersaat takkussuunnera aamma ilanngullugu, isiginnaagassiami takusinneqarpoq soorlu aliortukkat aammalu anaanakkuisa tarnigisa aggerlutik akuliunnerat kisianni taanna pissanganarsagaavoq. Isiginnaagassiaq pillugu Juaakap nassuiaanera marlunngorpat nangissavarput. Tassani Juaakap sammissavaa isiginnaagassiap ullutsinni inuiaqatigiinnut qanoq attuumassuteqartigisinnaanera. Kigutit ikkilluttarneranut tunngasumik. Taava ikki aseruutileraangamik ittalertarpoq. Paasitsiniaaneq maanna sammissavarput. Ikkillunnginnissaq itinerusumilluunniit ikkillutannginnissaq pillugu Qaqortumi Brugsen suleqatigalugu innuttaasunut paasitsiniaaneq Qaqortumi kigutigissaasunit ingerlanneqarpoq. Soorlu una kigutinut qanoq taanna paasissutissiitigissavigit? Taanna paasitsitsiniutigisarpara imatut, kigutit illui, kigutit peqqissut, ikki peqqissut. Illuatungaaniippullu kigutit ikkilluttut itinerusumillu ikkilluuteqalernikut imaat ersiutai takutinneqarput tassani. Qanoq pingaartigigami taamaaliortarnissaq? Tassa inuuneq tamaat kigutit peqqissut pigissagaanni pisariaqarpoq sukumiisumik ullut tamaasa kigutit salinnissaat. Maannakkut maani Brugsenimi paasisitsiniaavusi, suut pingaarnertut saqqummiutissavisigit? Tassa pingaarnertut saqqummiutissavarput kigutigissarluarnissaq, eqqortumik kigutigissarnissaq, kukkaajaatit, ujalussiaasat, qisuit plastikkit, taavalu børsteerannguit kigutit akunneri neruttorpallaarsimagaangata atortakkagut ilitsersuussutigalugit. Qanoq akilikitsigisumik taamaaliortarpisi? Aatsaat siullermeerluta taamaasiorpugut. Tassa siornali kigutigissarnerup ulluanut atatillugu qulequtami ukiup siulissaani qulequtassatsinnik ujaasisaratta. Taava tassani eqqartorneqarami kigutit timillu sinnera. Taanna tunngavigalugu imaat pilersaarusiornikuugatta kigutigut qanoq pingaaruteqartigisut timitta sinneranut. Taamaattumik kigutit peqqissut, ikkillu peqqissut taakkua aallarnissutigivagut. Taavalu paasitsiniaaneq upernaamut maajimi kigutigissarnerup ulluanut atatillugu. Tassani kigutigissaqatigiinneq nuna tamakkerlugu kigutigissaqatigiinneq ingerlatereerutsigu paasitsiniutigissavarput kigutit sukkornerlu. Sukkortuulluni kigutit qanoq peqqissut pingaaruteqartigippat, ikkillu peqqissut. Tassami aamma maannakkut sukkorneq nunatsinni tusarsaangaatsialernikuuvoq. Ja, tassa taanna tusallattaalernikuuagut inuiaqatigiit akunnitsinni aamma nappaa atungaajartortoq. Taamaattumik taanna paasitsiniutigiumaarparput. Mianerusissaagami. Kigutilerisumut ikiortinngorniaq Maren Ruthaus Olsenip kigutigissarluartarnissamik ilitsersuisoq takussavarput. Ikkillukkaangatta imaluunniit inuit kigutigissaqqusaarparput ammalortuleerlutik ikki ilanngullugit. Tassani pinaveersaartarparput ikkillulernissaq. Taamaakkami kigutigissarluarnissaq soorlu eqqaareerpara ammalortuleerneq aallartillugu. Inuit ila amerlasuut imatut kigutigissartaramik imaaliinnarlutik. Taanna eqqinnginnami. Ammalortuleerneq. Taanna ammalortuleeqattaarluni ikki ilanngullugit. Taava aamma makkua assigiinngitsut atortut suunuku? Tassa ilitsersuutigisartakkagut atortakkagut ikkilluttunut. Ikkillunneq qanoq isillugu peqqissitinneqarsinnaava, ajorunnaartinneqarsinnaava, suut atorneqassappat. Taamaasillutalu isinerusumik ikkillunneq atuutilersimagaangat saligutit kigutit akunneranut ikkillu kigutillu akunneranut saligutit assigiinngitsut atortarpagut. Taavalu isinerusumik ikkillunneq paasiniaraangatsigu uuttortaatinnguaqarpugut, taannalu ikkip kigutillu akunneranut pulatittarparput paasiniarlugu saaneq qanoq annertutigisumik nungusimava. Tassa paasinnilluaraangami iluaqutigisarpaat, tassa imaappoq isinerusumik ikkillulerneq ajorunnaartivissinnaanngilarput, kisianni killiffianut unitsissinnaavarput annertusitinnaveersaarlugu. Soorlu isinerusumik ikkillulersimasut imatut isikkoqalersinnaasarput, ikkip uunga killittussaagaluaq, saanerlu tappuaniittussaagaluaq nungusarami. Imaattoq atorlugu tassa uuttortartarpagut, taamaasillutalu saliinerit ingerlattarpagut. Taava kigutileriffimmi kigutit saliinerit naammannginnami inuttaata ajornartorsiut paasillugu qanoq iliuuseqarneratigut imatut isikkoqalersinnaapput, ikkillutupilussuugaluarluni, kisianni ikkii peqqissinerusinnaapput, taamaasillunilu sivisunerusumik kigutimik pigisinnaallugu. Soorlu oqarnittut ajorunnaartivissinnaanngilarput, kisianni killiffianut unitsissinnaavarput inuttaat suleqatigalugu. Inuttaat suleqataalluarneratigut taamatut.